Okey, di sini pula kita mau bincang tentang Archimedes. So biasanya apakah selalu kesilapan pelajar yang buat tentang prinsip Archimedes, terutamanya bila mereka nampak situasi biasanya kita guna ini kan, yang tak apung kan. So bila dia tak apung, kita tahu dia ada beratnya mg ataupun w, dan ini adalah daya apungan kan. Dia guna simbol apa biasanya buku? Tak. Bukan nomor reaction kan? FB kah? Ya, FB. Di buku FB kah? Kalau English lah, yang saya tak pasti. Okey, tetapi yang penting di sini pelajar selalu terkeliru apakah prinsip Archimedes. Mereka akan cakap berat objek. Berat objek sama dengan air yang tersesat. Bukan, biasanya mereka akan cakap daya apungan. Daya apungan sama dengan berat objek. Mereka ingat ini adalah prinsip Archimedes. Tapi sebenarnya ini adalah apa? Apa ini? Bila daya apungan sama dengan berat, sebenarnya ini adalah apa? Dia bukan prinsip Archimedes. Dia bukan. Ya, maksud saya pernyataan ini datang dari mana? Apakah hukum yang menjelaskan daya apungan sama dengan berat objek? Adakah hukum Newton ketiga? Macam juga kan? Sebab dia balance kan, tapi pun bukan juga kan? Sebab dia ini sebenarnya sama dengan, lebih kurang sama dengan yang di atas meja. Kan? Ini pun bukan hukum Newton ketiga kan? Ini hukum Newton pertama lah kita boleh kira, ataupun kedua pun boleh kira. Sebab maksudnya di sini bila dia tak apung, maksudnya jumlah dayanya kosong. So itulah dia tak apung. Okey, dan kenapa pelajar senang terkeliru ini? Sebab ini senang kita nampak kan, kita selalu nampak. Okey. Dan it doesn't help lah kan, sebab bila Archimedes sendiri dia memang dalam pernyataannya dia ada apa? Dia ada perkataan berat. Nah, tapi berat apa? Berat air tersesat kan? Okey, dan sebab ini biasanya buku pun ataupun kita tengok video pun mereka akan cakap begitu saja. Ini adalah prinsip Archimedes, berat air tersesat. Tidak ada proof dan sebagainya. Okey. Dan kalau ada proof pun dia akan bermula dengan apa? Dia akan guna yang sangat panjang itu kan, H rho G, ada AH rho G, tolak AH rho G, atau dia ada F2 tolak F1, ialah memang dia ada gambar darjah dan sebagainya kan. Okey, tapi sebab bila formula ni begitu panjang, okey, mungkinlah setengah pelajar saja dapat ikut, dan pada akhirnya dia dapat berat air tersesat. Okey, nah, sebab dia begitu panjang, kadang-kadang pelajar pun tak, yalah di akhirnya dia dapat, tapi dia macam magic. Ya kan? Dia dapat magic ini, lepas tu mereka tak dapat kaitkan sebenarnya apa yang berlaku. Okey. Ini ada sini. Okey, juga kadang-kadang mungkin ada buku pun dia akan tulis sini pula, dia akan okey, ini kita tukar kepada ketumpatan darab isi padu darab G lah kan? Okay. So ini mungkin akan menyenangkan bila kita membanding situasi kan, volumenya, density-nya. Tapi dia dapati kadang-kadang pelajar dia bukan tak boleh guna ini, dia masih sama juga, dia akan terkeliru ini volume siapa. Dan ini dia density siapa. Okay. So mungkin kita perlu pastikan pelajar berat air ataupun actually dia punya fluid kan. Terutamanya nanti bila kita guna contoh di udara lagi, memang lagi mereka tak nampak apa ini guna mana kan. So kita fikir tujuan utama di sini, bolehkah kita buat satu flow supaya akhirnya tanpa menggunakan formula begini, dapatkah kita pelajar explore sehingga mereka boleh buat kesimpulan ini sahaja. Okey, sebab kalau kita fikir pun ialah sebab ini prinsip Archimedes tahun 2200 BC, 2000 lebih tahun lalu. Okey, rasanya dia bukan guna formula ni kan. Sudah tentu ada caranya dia boleh fikir sampai dapat ini. Okey, dan kita mau guide pelajar sehingga dapat inilah dengan anggapan bahawa kalau pelajar betul-betul dia faham ini yang merujuk kepada apa, mereka tidak akan terkeliru bila kita cakap isi padu apa, isi padu air terendam, isi padu air terkeluar, isi padu objek, berat air yang tersesat dan sebagainya. Mereka boleh apply dengan carefully lah. Okay, so mungkin di sini yang main pointnya ialah kita mau apa dulu.
kita mahu daya apungan kan. Ya. So first thing kita mau belajar, kita dapat simpulkan dulu ada daya apungan kan. First thing kita answer ada daya ini, ada daya yang special ini. Lepas tu akhirnya kita mau, ialah kita mau sampai dia boleh buat kesimpulan begini. Daya ini, nilai daya ini sama dengan apa? Maksudnya kita akan dapat formula lah. Tapi mungkin di tengah-tengahnya untuk kita explore nilai daya ini kita kena kaji kenapa ada daya begini, dari mana. Lepas tu mungkin faktor-faktor kan. Ya. Kalau kita tengok faktor-faktor, barulah kita akan dapat inilah. Okey, nah selepas itu kita sudah tentu kita tengok aplikasi dan mungkin kita bagi beberapa soalan bonus lah. So aplikasinya sudah tentu kita mau belajar faham apa yang timbul, apa yang akan tenggelam. Dia bergantung kepada apa, kepada ketumpatan kan. Ketumpatan apa? Ketumpatan objek ke ketumpatan apa? Maksudnya contohnya kita ada apa kan, kalau dia bahan kurang tumpat dari air ataupun dari benda liu dengan bahan lebih tumpat. Okey, benda yang dibuat daripada bahan yang kurang tumpat daripada air, adakah dia sudah pasti timbul? Ya. Okey, boleh ke pelajar buktikan? Boleh. Okay. Yang penting mereka boleh buktikan lah dengan tidak sebenarnya persamaan, kalau mereka boleh argue lah kan supaya semua orang dapat. Okay, manakah bahan lebih tumpat? Contohnya kita guna besi. Okay, kita mau belajar yang boleh cakap adakah dia timbul atau tidak timbul. Mungkin kedua-duanya kan. Ya. Dan bila dia akan timbul, bila dia tidak akan timbul. Bagaimana kita buatkan dia boleh timbul. Okay, kemudian apa lagi? Okey, sudah tentunya yang contoh yang melibatkan dalam udara kan. Ya. Dapatkah mereka juga aplikasikan benda yang sama? Kalau dalam udara apa yang akan float dan sebagainya lah kan. Contohnya balon. Balon apa? Macam mana kita buatkan dia float, ataupun tu kan kita guna hidrogen ataupun kita guna gas panas. Okay, tapi macam mana mereka argue lah sampai boleh ada satu daya tujah ke atas. Okay. Apa lagi? Mungkin keadaan bot lah kan. Ya. Kalau bot, apa akan berlaku bila lebih muatan, kurang muatan. Okay, muatan dengan sudah tentu jenis air di luar bot kan. Okey, jenis air ini. Okey. So kalau soalan yang paling suka mungkin apa? Bukan sukalah. Mungkin yang aplikasi yang kita dapat uji pelajar betul-betul apa yang berlaku. Saya fikir satu benda ialah yang kalau air apa yang hampir timbul di atas air ya. Kalau kayu boleh tak? Ya, kayu. Kalau kayu kita buang dengan kuat ke bawah, kita baling dia ke bawah, kita akan nampak dia akan masuk dulu kan, lepas tu akan naik balik lah kan. Ya. Suruh mereka ceritakan setiap peringkatnya. Okay. Satu lagi ialah kalau ais, sebab ini yang melibatkan banyak pengiraan, apakah mereka buat kesimpulan tentang ais atas air. Ya. Bolehkah kita kira? So mereka kira berapakah peratus ais akan timbul. Adakah dia sentiasa sama untuk semua jenis ais? Okay. Supaya nanti kita tengok iceberg, kita tahu kan iceberg kita boleh kira berapa yang di bawah. Dan juga satu soalan yang melibatkan semua aplikasi ialah apa akan berlaku bila semua ais lebur. Adakah air akan naik ataupun turun?
Ya. Ya, okay. So itu akan melibatkan, sebab ini dapat menguji mereka betul-betul faham, boleh bezakan objek dengan yang benda itu. Ya. Okay, so mungkin yang pertama kita mau establish dia ada daya macam mana. So kalau kita guna contoh air. Okay, so kita letak suatu benda yang timbul, mungkin dia timbul, hampir timbul semuanya. Yang kita test dengan itu contohnya beginilah, tapi ini kita akan timbul sedikit saja air. Ada yang hampir sepenuhnya tenggelam, kita coba lilin. Okey, dia jadi hampir semuanya tenggelam. Nah, satu benda yang tenggelam sepenuhnya, so sedang kita guna yang stapler beginilah ataupun klip begini. Okey, dia akan tenggelam sepenuhnya. Okey, so kita untuk establish dulu ada daya. Tak perlu cerita ini lah, kita cerita ini dulu kan, macam mana kita mau ceritakannya. Sebab mungkin kita boleh tanya dulu kenapa ini terapung. Sudah tentu pakatan, biasanya pelajar akan cakap ringan kan. Betul. Okey, so ada dua benda kita boleh explore di sini. Satu ialah kalau dia cakap ringan, kita boleh bandingkan sebenarnya ini dengan ini. Kalau kita letak scale, ataupun paling bagus kalau ada kayu lah, kayu besar dengan paku besi. Kalau dia cakap ringan kan, belajar cakap sebab dia ringan. Okey, suruh mereka ukur yang kayu dengan besi itu, yang mana lebih berat. Kayu pula lebih berat kan. Ya, kayu. So itu kita boleh explore sikit ni. Kenapa pula paku pula tenggelam sedangkan dia ringan. Okey, itu satu. Yang kedua, ini kita akan explore nanti lah. Yang sekarang yang kita mau establish ialah bagaimana pelajar boleh buat kesimpulan bahawa sini kita ada satu daya. Okey, so kalau dia cakap sebab ini mungkin benda terlalu ringan, so kita tanyalah, okey, walaupun benda ini terlalu ringan, bukankah dia masih ada berat walaupun berat itu sikit? Kan? Tanya pelajar, masih ada berat? Mungkin pelajar taklah, sikit saja. Okey, walaupun dia cakap, okey, macam mana kita tahu dia berat? Kalau kita lepaskan dari atas, masih dia akan jatuh kan? Okay, maksudnya masih ada berat kan? Walaupun dia kecil, tapi dia masih ada. Kalau ini masih ada berat, kalau tiada apa-apa menahannya, dia akan jatuh. Okey, so bolehlah kita buat kesimpulan kalau dia dalam kes ini seperti juga bila dia di atas meja, walaupun dia ringan, mesti ada daya, satu daya menolaknya ke atas. Ya. Okey, so di sini kita kata daya tindak balas normal disebabkan permukaan. Okey, so di sini kita guide lah pelajar sehingga dia boleh buat kesimpulan, oh dalam kes ini ada satu daya. Kita tidak tahu daya apa di sini. Okey, tak begitu penting namanya dulu. Kita mahu tahu ada satu daya. Lepas itu kita bimbing pelajar sehingga mereka boleh explore apakah faktor-faktor sebenarnya yang mempengaruhi daya ini. Sebenarnya akhirnya kita boleh buat kesimpulan inilah kan. Okey, so of course the next question ialah ini kita dapat simpulkan sudah ada daya. Bagaimana pula untuk benda yang memang sudah tenggelam? So next question is, ini ada daya ke tidak ke atas kan? Okay, so ini kita guna apa, ataupun ini yang kita boleh kaitkan dengan situasi yang pelajar mungkin biasa, benda tenggelam dalam air dan bila diangkat di luar air. Okey, untuk sendirinya kan, mungkin berat sendiri yang kamu rasa dalam air, berat dalam air, berat yang kamu rasa, berat yang kamu rasa dalam air. Bila kamu keluar dari air, kamu rasa lebih ringan kan? Lebih berat di dalam air, ataupun yang apa tuh, kita tarik ikan, kita memancing. Wish. Atau yang tangki oksigen tu biasanya penyelam kan? Yes. Penyelam. Tangki oksigen kalau dalam air dia ringan. Iya, dia ringan, tapi bila keluar sudah berat. Okey, betul. Penyelam. Ya, menyelam. Yang tangki oksigen. Tangki oksigen dia rasa tak begitu berat lah kan? Betul. Bila dia naik, beratnya kan? Ataupun ikan, bila kamu tarik ikan, bila mancing, bila naik macam lebih berat. Mungkin lah kan? Just bagilah pelajar buat situasinya. Then, tapi adakah itu, dapatkah itu apa? Pelajar membuat kesimpulan
yang betul. Sedangkan sebenarnya kita tahu beratnya sama kan? Ya. Beratnya adalah sama. Dapatkah pelajar buat kesimpulan bahawa sini ada satu Daya. saya kita cakap apa? Sebab berat bergantung kepada berat sebenar mg itu bergantung kepada tarikan bumi kan. Daya graviti. So itu tak berubah kan sini ke sini. So kalau di sini kita rasa dia kurang berat. Kita nampak dia macam lah kan, macam dia kurang berat. So dapatkah buat kesimpulan bahawa ada satu daya yang sedang menolaknya ke atas? Is there a better situation? Orang jawab, oh, sebab dia dalam cecair. Dalam cecair. Ataupun diorang akan cakap So dalam cecair, okey, kalau dia dalam cecair, maksudnya dia macam ada kaitan dengan ini. Kan? Yang dua ini kita dapat simpulkan sudah dia ada daya ke atas kan. Sebab kita tahu, kita nampak di balance. Ini kita tak nampak dia ada daya. Tetapi kita dapat rasa bila di dalam cecair, okey, dia dalam cecair, kita dapat rasakan dia kurang berat. Is it too much of a... So, kenapa dia boleh kurang berat? Kalau diorang share tentang density ke so? Density? Maksudnya belum lagi? Tak, belum lagi. Sekejap. Ketumbatan sini besar. Kalau diorang kaitkan dengan tu, mungkin diorang Terlalu tidak- jauh sudah lah kan? Mungkin diorang Terlalu tak jauh nampak sudah. daya. Daya itu kita mau pelajar simpulkan ada daya hanya sebab kita rasa dia kurang berat. Ya. Is there another situation? Tapi sebelum itu, kita yang ini kita kena buat uji kaji ringkas lah kan? Uji kaji ringkas, anything that is very heavy, suruh pelajar angkat daripada dalam air. So bila kita angkat, kita dapat rasa, dan bila dia di atas air, bila kita angkat memang dapat rasa dia punya perbezaan. So maksudnya dia lebih ringan. Ya. Dia lebih ringan. Bolehkah kita kesimpulkan beratnya bukan berubah kan, tapi kita rasa dia lebih ringan. Boleh. Maksudnya ada situasi apa? Apa kita simpulkan? Kita angkat satu benda yang berat. Kalau kita angkat satu benda yang berat, kita sedang angkat satu benda yang berat. Lepas tu ada satu orang lagi menolong kamu. Begitu kah? Kamu angkat satu benda yang berat, push kan, bukan pull kan? Kamu sedang angkat satu benda yang berat, tapi ada satu orang lagi bantu kamu. Ya. Lebih kurang begitulah kan? Kamu akan rasa benda itu lebih ringan. Tapi kita coba dulu lah flow ini. Oke, sehingga pelajar boleh nampak bahawa di sini pun dia mempunyai satu daya yang sedang menolak dia ke atas, seperti juga bila ada benda yang sedang terapung. Okay. Hanya di sini mungkin kita mau mereka buat kesimpulan sedikit sebab ini penting kan nanti. Coba ke sini. Okay. Ini pun ada daya ke atas. Hanya di sini pembanding dengan ini. Sebab ini kita boleh bincang sudah di sini, sebab di sini masih bukan Archimedes, kan? Hanya di sini kalau dia terapung, dia mampu mengimbangi beratnya lah, kan? Kalau di sini, tapi ini tidak cukupkah kuat? Tidak cukup untuk mengatasi berat. Something like that lah kan, ataupun daya magnitude-nya kurang daripada berat objek. Okay. Maukah kita tanya, dan kenapa benda ini tak bergerak? Mungkin dia jawab lebih berat. Dah lah, yalah maksud saya jadi kenapa benda ini tak bergerak? Kalau ada daya ke bawah, beratnya lebih daripada daya ke atas, so patutnya bergerak kan? Tapi kenapa sekarang dia tak bergerak? Tengok kelas lah kan, tengok flow-nya lah kalau mau tanya. Dan kalau kita baru juga belajar dengan hukum Newton, kan? Jadi kenapa benda ini di bawah kelas ini dia tak bergerak? Berat ke bawah, daya ini ke atas, tapi tak cukup untuk mengatasi beratnya. Sebab masih ada daya graviti tadi. Gravity ada?
Ini lebih besar dari sini kan? So kenapa dia tak bergerak? Yalah kalau dia di sini memanglah dia akan ke bawah kan? Itu juga bila dia di sini. Bila dia sampai ke lantai. Di sini maksudnya dia sampai di lantai. Nah, sampai di lantai. Maksudnya sampai di lantai kan? So di sini masih ada juga pula daya tindak balas normal. Jadi dua yang mengimbangi inilah. Oke, so ya ini hanya untuk belajar dampak bahwa dalam tiga situasi ini ada daya yang menolak dia ke atas. Oke, so setelah kita dapat establish sudah ada daya yang menolak mereka ke atas. Bila should we say bila di dalam cecair ataupun separa dalam cecair? Boleh sudah buat conclusion dari sini? Boleh lah kan? Boleh. Oke, maksudnya conclusion dari bahagian ini kita mau belajar bila suatu benda terendam kah ataupun berada dalam air. Nanti baru kita tukar benda lain lah kan? Dalam air sama ada sepenuh ataupun separuh. Dia ada satu daya yang menolak ke atas. Bolehkah sudah kita? Bolehlah kita letak nama lah kan? Sini boleh kita kata daya apungan. Tapi yang udara kita biasa guna daya tuja kan? Ya, daya 7. Tuja kan? Mungkin kita cakap sajalah itu nama dia saja, name kan? Oke. So kita mahu tahu sudah dia di situ. Tujuan setelah akhir kita mau belajar boleh simpulkan bahawa daya apungan ini adalah sama dengan berat air tersesat. Okay, so a lot of things here sudah tentu first thing apa itu tersesat. Okay, dan kenapa berat siapa? Berat air kan? So how should we flow? So kita tahu sudah ada daya. Pertama kita mau belajar dapat simpulkan dulu. Dia akan bergantung kepada apa? Faktor-faktor lah kan? Dan mana yang betul, mana yang silap pun kita jangan cakap silap, tapi kita belajar macam mana kita tentukan yang mana sebenarnya faktor yang betul ataupun faktor yang utama. So, tadi sudah ada yang tenggelam. Kalau paling bagus kita ada dua blok yang satu plastik, satu kayu kan maybe. Yang sisinya sama lah kan? Yang paku tu jelas lah besi ya. Alright, so apakah faktor? Maksudnya belajarkan jawab apa? Satu yang tadi inilah kan, dia ringan keberatan. Ringan keberat, dan kita nampak sudah dari contoh kayu yang lebih berat daripada satu paku. Kita nampak paku pula yang tenggelam, kayu pula tertimbun. Okay, so mungkin ada kaitan dengan berat lah kita cakap, tapi tak begitu simple lah kan. Okay, sebaliknya mungkin kita kaitkan ini dengan ini kan. Mungkin mereka Mungkin orang akan fikir itu pasal tekanan apa? Area. Okay, so maksudnya tapi kalau situasi ini yalah situasi ini dulu. Kalau kita ada benda yang size bersama lah. Okay, mungkin juga betul kalau dia nampak ini mungkin dia nampak lah ini permukaan. Alright, bagus. Okay. So satu ringan berat. Okay, kita buat ini untuk menyangkal itu. Okay, satu lagi area. Kalau area kita tanya pelajar, bagaimana kita pastikan bukan area. Mungkin kalau benda, tapi kalau itu ini dan bongkar kayu yang begitu. Ataupun bongkar kayu yang sama, yang similar. Size-nya sama, tetapi satu begini, satu begini. Bukan begini kan? Sebenarnya kita testing ini pun bolehkah? Hanya bila ini masuk air dalam begini, dia tak stabil. So macam dayanya tinggi seakan, tapi sebenarnya sama. Okay. Ataupun kita boleh suruh belajar kayu mungkin boleh lah. Push ini kedua ke dalam, apakah daya mereka rasa? Adakah sama? Sepatutnya sama kan? Okay. Sebelum mereka buat lah. So bukan, mungkin ada skip area lah, tapi tak begitu tepat. Okay. Kamu rasa pelajar akan terus cakap
Sudah tentu pelajar tidak akan cakap, oh isi padu air tersesat, tidak kan? Mungkin mereka akan guna perkataan apa? Berapa banyak? Kenaikan air. Belum itu. Kalau ini aja sebelum kita gerakkan. Kita banding ini dengan ini saja. Volume objek. Volume of object yang apa? Mungkin Yang ketumpatan. dalam. Bukan, kita tengok saja ini. Maksudnya dari gambar raja ini apa yang boleh disimpulkan dari gambar raja? Kan? Ini tenggelam. Ini 2. Ini. Rasa cepat. Yang inilah. Kalau kita banding ini dengan ini, rasa pelajar akan cakap apa? Ini kita akan nampak, oi, sikit dia ada akan sikit yang terendam. Kebanyakannya di atas air. Ini kebanyakannya di dalam air. Nanti cakap apa? Kalau isi padu, bukan isi padu. Berapa banyak? Size. Ya, size. Iya. Size apa? Size objek. Size objek apa? Size objek. yang Size, dalam. size atau size bahagian objek yang tenggelam. Kan? Bahagian. Kalau ditanya Objek. apa sebab apa namanya? Memang kita mau mereka nampak dari sini. Bukan kita mau terangkan kepada mereka, kita mau mereka explore. Kita nampak yang ini sedikit saja bahagiannya yang terendam. Oke. Yang ini macam banyak yang terendam. Kan? Tapi sudah tentu sebab dua ni benda berat di perlainan kan. Iya. Oke. So bagaimana kita pastikan ini? Memang ini yang mempengaruhi daya ke atas. Kan? Nah, itu yang kita tanya dulu. Oke, bagaimana kita mau kaji ini? Bagaimana? So kalau orang cakap Kaji. ketumpatan objek yang berbeza, sebab kan kita guna contoh kalau macam kita guna styrofoam dengan kayu kan orang mempunyai ketumpatan. Oke, yang maksudnya berbeza. dari sini lah. Oke, dari sini. Oke. Hmm, Di sini oke, mungkin mereka boleh buat ketumpatan. ketumpatan. Oke, ketempatan bahan ataupun objek. Kalau di sini kalau kita mau terus explore boleh juga. Oke, so mungkin mereka cakap sebab paku lebih bersih lebih tumpat daripada kayu. Sebab ini memang mereka belajar saya tingkatan 1 kan. Iya. But we can see macam yang kita cakap, kita boleh nampak ini tidak cukup untuk terangkan sepenuhnya dengan memberi contoh ataupun kita tanya, oke, so bersih jangan tenggelam. Ya. Pasti. Pasti. Ha, Sentiasa tenggelam. tidak. Tidak. Adakah benda yang dari besi dia boleh timbul? Kalau Boleh. belanja jawab anda, ya pasti. Pasti ya. Lepas tu baru kita tunjukkan bot besi lah. Kan? Baru mereka terfikir, ya kan? Tapi mungkin orang akan cakap lagi sebab itu tuh dia lebar begini. Lebar, oke. Kalau dia lebar dia mempengaruhi apa? Kan? Dia mempengaruhi apa? Dia mempengaruhi apa kan? Boleh belajar juga. Ini dia lebar. Oke. Kalau mau kita bolehlah terus guna mangkuk besi di sini kan. Iya. Tapi Plastisin pun boleh betul. plastisin boleh dia buat pot. Boleh juga. Iya, pasti. Itu nanti kita akan explore. Maksudnya, oke, kalau daripada sini pun boleh. Kalau sini tak nampak kita buat yang besi. Kalau besi yang paku dengan mangkuk besi, pinggan besi kan. Kalau sampailah mereka nampak sama juga kan. Kan? Ya. Konklusinya sama kan, size bahagian objek yang terendam. Of course kalau kita mau cakap lagi ini piring besi begini dengan piring besi begini, itu hampir sampai sudah akhirnya aplikasinya. Kan? Oke, sekejap dulu. Oke. So, kita mau belajar rancang bagaimana kaji ini. Maksudnya bagaimana kita mau ubah bahagian yang terendam. Ataupun guna balik contoh yang dimana jelas nampak. Kita mau terus kaitkan dengan berat ke ataupun kita mau guna yang push dulu. Push dulu. Supaya kita boleh tahu pastikan Dapat rasa dengan daya itu kan. So bahagian objek yang terendam. So mungkin tanya betul, bolehkah kita kawal bahagian yang terendam? So contohnya kita ambil plastik yang sangat ringan. Mana prop kita? Kita sudah kaji, kalau begini memang sangat ringan lah. Kalau kita letak di atas air pun hampir sedikit saja yang apa kan, so sangat-sangat ringan. Oke, datanya pelajar lah kan. So kita mau tengok, kalau kita mau kawal dia punya kedalaman, so kita tolak lah kan. Kita terus tolak lah dengan jari kita. Oke, so kita kaji apakah berlaku lah.
Okey, bila di atas, bila kita tolak sedikit ke dalam. Suka. Kalau tolak lagi ke dalam, Makin tolak susah. lagi ke dalam. Okey, kita akan nampak dia semakin dalam. Kan? So semakin tinggi daya tadi. Okey, so yang ini kita mau berkekaitkan bagi inilah kan. Saya sebagai objek yang terendam. Kalau ada satu lagi takut mereka yang apa tu? Size permukaan. Kalau kita ada dua bekas yang lebih kurang beginilah kan. Okey. Semakin dalam kita tolak, semakin ini tinggi. So maksudnya saiz bahagian objek yang terendam lah. Semakin ini tinggi, semakin tinggi itu daya. Ya. Nah, okey. So kita dapat TP eksperimen kita nampak kajinya begitu. Okey. So kita dapat satu faktor. So of course the next question ialah kenapa? Kan kita mau kaji kenapa dia bergantung kepada saiz ini supaya akhirnya kita boleh simpulkan dia memang sama dengan berat. Okey, mungkin di sini apa dah? Maka kita kaitkan dengan berat objek itu, saya fikir mungkin paling senang ialah kita ambil supaya senang kita banding bah. Ini susah kan sebab bahannya berlainan. So kalau kita ambil yang dua botol kosong. Okey, selepas tu kita letak guli. Satu yang sikit guli, satu yang banyak guli. Kan benda yang sama berat. So suruh mereka letak dalam. Ataupun suruh mereka jangkakan apa akan berlaku dan suruh mereka justifikasikan. Ya. Kan? Ya. Apa yang berlaku bila dia di sini dengan dia 3 dengan 9. Kan? Ya. So, apakah mereka justifikasi? Okey. Sebab sini kita tak nampak dia punya daya apungan kan, sini kita dapat rasa kan. Tapi sini mungkin suruh mereka buat kesimpulan lah nanti kan. Ya. Sini daya tujah ataupun daya apungan lebih tinggi dapat menampung berat ini. Daya apungan dapat menampung berat ini. Ini daya ini lebih tinggi sebab kita nampak dia sudah menampung berat yang lebih tinggi. Okey, dan kita memang nampak kita dapat rasa di sini lah. Okey, tapi seterusnya kita mau kenapalah kan? Kenapa dan dari mana kita ada daya yang begitu dan dia bergantung kepada berat bahagian yang kamu terendam. So mungkin di dalam eksperimen terutamanya kalau kita guna bekas yang kecil, saya rasa pertama sekali mungkin pelajar akan nampak bila kita push ini ke bawah, kita akan nampak air ke atas kan. Terutama kalau kita letak yang begini. So mungkin rasanya pelajar akan sebab air naik kan. So bagaimana kita mau pelajar fikir, bagaimana kita pastikan itulah faktornya. So bagaimana kita dapat pastikan bukan sebab air naik tetapi sebab kita rendam ke dalam. Tanya pelajar lah, bagaimana bolehkah kita pastikan aras air ini tidak naik? Bolehkah kita buat satu eksperimen di mana aras itu air itu tidak naik? Macam mana? Okey, kita boleh ataupun kita penuhkan air lah pada asalnya lah kan. Ya. Baru kita push ke dalam lah supaya air selepas kita push ke dalam pun aras air ini tidak berubah kan. Ya. Dan tanya kita cuba adakah benda yang sama masih berlaku. Nah kita nampak masih berlaku. Semakin dalam kita rendam semakin tinggi daya yang menolaknya ke atas lah. So bukan berkaitan dengan air yang menaik itu. Okey, ataupun kita buat lubang kecil lah di sini kan. Supaya bila kita push, okey air akan terkeluar di sini lah. Ini pun boleh lah tapi memang messy kan nanti. Okey, so mungkin dari situ juga kita boleh kaitkan dengan air yang terkeluar ini kan. Tapi dan ini sebenarnya saya rasa pelajar tinggal satu mungkin mereka masih ingat itu. Itu adalah Yang kita mau mengukur volume benda yang tak sekata. Ya. Kita letak dalam air. So yang keluar ini adalah volume kan. Ya. Tapi dalam kes ini yang sama adalah Yang itu adalah berat. volume kan. Ya. Volume benda terendam dengan volume air yang isi padu lah kan. Ini isi padu sama. Mungkin kita perlu ulang kaji balik ini. Okey, tapi bukan beratnya kan. Tapi kalau begini maksudnya kita boleh sudah tukar perkataan saiz bahagian
objek terendam Boleh. kepada mana? kepada isi padu air Ada yang tersusah. yang terkeluar, yang kalau perkataan biasa mah terkeluar, ataupun saya rasa paling bagus perkataannya apa kah? Yang dia apa? Tersusah. Bukan tersesat. Sebab kita nampak dia macam menggantikan tempat itu kan, yang terganti. Sebab ini ada cluenya untuk akhirnya kenapa kita guna beratkan. Sudah tentulah kita beritahu pelajar akhirnya perkataan kita guna tersesat lah kan. Tapi kamu understanding di sini. Maksudnya bila kamu di sini kamu sudah menggantikan air tadi. Ya. Dan semakin banyak kamu gantikan air itu semakinlah besar dia punya daya apungan ataupun daya tuja ke atas. Sampai situ okey? Ya kan? Okey. So maksudnya kita sudah establish ada daya walaupun dia terendam sedikit ataupun separuh. Kita sudah nampak bahawa daya ini bergantung faktor utamanya lah. Sudah tentu kita mau cakap berdata tempatan objek, tapi kita nampak yang boleh kita cakap faktor utama. Bukan faktor utama. Maksudnya dia memang directly bergantung kepada ini bahkan. Memanglah dia bergantung kepada berat objek juga, kan? Tapi yang penting dia bergantung kepada ini. Walaupun tiada berat kita push pun kita nampak kan. Ya. Dia hanya bergantung kepada berapa cecair ataupun benda lain ini yang terkeluar, tersesat ataupun digantikan kan. Okey. So sudah tentu soalan akhirnya ialah kenapa akhirnya dia bukan sahaja dia bergantung kepada ini, tapi dia ngam-ngam sama dengan berat air ini yang terkeluar. Okey. Okey, so last partnya ialah kita mahu tunjukkan dia akan sama dengan berat air ataupun apa-apa benda lain yang tersesat. Okey, so ceritakan balik pengalaman kamu, macam mana kamu dapat akhirnya dapat simpulkan ini. Dapat kamu cari hari itu? Dapat kamu fikir terus? Tidak, kita tahu Apa yang kamu perhatikan? Yang Okey. sekarang kita memperhatikan itu apa yang dia prosesnya sebenarnya. Okey. Tapi kamu baru kamu nampak isi padu kan? Iya. Kamu nampak dia bergantung kepada berapa isi padu air yang dia gantikan di sebelah kanan. Seakan-akan benda ini sudah menggantikan air di situ. Okey. Tapi itu masih isi padu lah kan? Iya. Okey. Dan kita kena ini pun kita kena pastikan pelajar faham ini dan bahawa ini memang dari logik sajalah kan? Logik. Okey. Okey. So, daripada isi padu akhirnya dapatkah kamu kaitkan dengan berat ini? Pada awalnya. Pada awalnya tak nampak kan? Tak nampak kan? Kemudian kamu pergi search proofnya kan? Apa kamu nampak? Biasanya diajar guna formula kan? Ya, dia Formula apa? Yang ini kan? Yang ada F1 ada F2. Lepas tu formulanya panjang. Ya. Ada kamu cuba pergi derive-nya sendiri? Ada. Tapi boleh cubalah kan? Kamu nampak Boleh. tapi kamu boleh tengok langkahnya macam logik kan setiap langkahnya kan? Okey. Tetapi pada akhirnya mana tu? F2 F1 kan? Dia F2 dia minus F1 kan? Ini daya yang bertindak ke atasnya kan? Okey, dan kemudian kamu tengok macam akhirnya macam magic akhirnya dapat berat air ataupun benda yang tersesat. Kan? So kamu tengok formula ini, adakah dia membantu kamu sebenarnya faham? Tidak kan? Dia macam magic kan? Ada sedikit magic lah. Sudah tentu kita ambil formula ini lah, H-Rho-G kan? Okey. Benda potong-potong tapi akhirnya dapat benda ini. So pernah kamu terfikir dia macam ada something bah, ada kaitan bah yang direct kan? Okey. So dapat kamu simpulkannya? Ini bukan tak bagus lah, memanglah perlu kita belajar ini juga. Tetapi kalau bila dia begini, rasanya sudah tentu ada sesuatu yang dapat kaitkan dia secara terus. Dan kalau kita dapat semua pelajar faham benda itu, then it become simpler nanti bila dia takkan terkeliru semua ini, apa yang kita mau. Sebab kalau kita perlu ingat saja ini beratlah air yang tersesat. Ini ke ini dia bukan apa-apa pun kan. Ini hanya formula untuk menentukan isi padu.
Bukan. Ini untuk menentukan jisim. Jisim darab G berat lah kan. Tapi yang penting kalau dia tahu ini mesti merujuk kepada pendalih yang tersesat, dia tak akan terkeliru guna density objek ataupun volume objek. Okay. So, macam mana? Macam mana kita akhirnya kita dapatlah? Sebab kita nampak sudah contoh tadi. Itu untuk menggantikan kita buat balik apa? Sebab kita nampak di sini bila kita push dia di sini, Dia ada ruang kosong. kita nampak kita dapat rasa itu daya kan. Kita mau tahu daya itu berapa, sudah tentu macam tadi kita boleh guna guli lah kan. Ya. Tetapi sekarang kita mau kaitkan lagi. Okay, so bila air ini keluar kan, so bila kamu push begini air keluar, lepas tu kalau kamu keluarkan jari dan kamu tuang balik air ini ke sini. Itu yang kita buat kan. Ya. Kita tuang balik air itu ke situ, Dia masih kita sparse. dapati sebab botol ini terlalu ringan, Ya. dia jadi begini Iya. kan. Ya. Kalau mau lagi jelas kita tambahlah pewarna sini. Mm. Okay, kita letak begini. Okay, then we look at this diagram. Okay, yang suruh pelajar fikirkan sedikit. Tengok. Okay, dari sini ya kita nampak agak jelas lah kan. Yang ini tadi kan dia seakan-akan menggantikan semua air ini. Okay, tetapi bukan itu saja kita mau kaitkan dengan berat. So kita fikir. Macam mana kita cakap? Situasi ini satu yang sama dengan situasi ini. Mungkin nanti kita tandakan di botol lah kan? Boleh Ya, kan? boleh. Nggak boleh. Buat tanda-tandanya. Bisa kita Bila kita push sampai ke sini, kita nampak isi padu yang terkeluar memang sama dengan isi padu yang asal. Okey, tapi itu sebenarnya tidak perlu guna ini tu terang kan. Yang apa yang spesialnya ialah kita nampak sekarang kita lepaskan. Yang ini kita push kan? Ini kita lepas, kita nampak dia memang terapung begini saja. Iya. Ada sedikit beza lah sebab ini sangat ringan. Kalau kita guna cawan kaca dia memang berbeza ketara. Bukan ini. Okey. So macam mana kita guide dia? Bandingkan situasi A dan B maybe. boleh jadi. Kan? Situasi A dan B. Okey. Daya ini. Sama Masih. berbeza? Sama. Sama kan? So A sama dengan B. Hanya di sini kita Kita push. tahan dengan kita push ataupun kita letak Objek. jisim lain. Contoh begini kan? Okey. Ya. Ataupun kita start dengan ini. Kita start dengan ini, lepas tu kita tandakan sini, Keluar. kita push ke sini, lepas tu kita masukkan air. Kita tengok ketiga-tiga dayanya sama sebab isi padu air terendam sama. Okey. Sudah tentulah kita mau cakap juga kan. Biasanya buku akan buat apa? Akan buat eksperimen ini kan? Eksperimen yang lebih kurang begini. Dia dengan letak objek yang tenggelam. Lepas tu kita nampak beratnya akan berkurang. Ya. So pengurangan beratnya akan sama dengan berat air di sini. Ya. Secara eksperimen. Dari nilainya kita nampak oh memang dia sama. Kan? Apa sih? Dia Apa akan- mana yang berkurang? Berat benda di atas Di darah. atas darah bila masukkan kita dapati Dia akan beratnya berkurang. berkurang. Dan pengurangan beratnya kalau Sama kita dengan ukur dan kita timbang kita dapati dia memang sama. Ya. Okey, tapi sekali lagi ini hanya mengesahkan bahawa ini betul. Tapi dari diagram ini kamu nampakkah sebenarnya perkaitannya? Lagi tak nampak kan? Tidak. Lagi pun ini terendam penuh kan? Okay, ini tu mengesahkan. Tapi kita masih tak nampak dia punya hubungan. Okay? Selagi pelajar tak nampak dia punya hubungan, dia akan susah untuk ingat dan senang terkeliru. Okay? So daripada sini, okay, so key-nya di sini kan ada itu kan? Ni tengok kan, yang ini nih. Bila ini sangat ringan, bila kita ganti balik air di situ, ataupun kita pegang dulu. Nah, eksperimen lah kan kita pegang. Kita pegang. Lepas tu kita tanya pelajar, rasanya apa kamu laku kalau kita lepas? Nah, Dia masih pada dia akan turun ke dia akan naik? Dia akan kan? masih pada atas. Okay, so kita lepas lah. Dan dia begitu. Dan does it make sense kah? Adakah yang make sense that dia memang tak akan turun, tak akan naik? Kita tengok balik ini. Ini sangat-sangat ringan. Ini air, ini pun air. Should they go down? Should they go up? Ataupun memang make sense dia begini?
Dia make sense begini. Ini make sense begini kan? Sebab ini pun air, ini pun air kan? Ya. But why does it make sense? Kan? Why Sebab does it make sense? dia menggantikan tempat. Ataupun kalau kita bincang-bincang tak kebuntuan juga tak sampai mana-mana. Tapi can we actually say that yang ini daripada gambar raja ini kita boleh simpulkan. Tapi kita nampak kita tak tahu kenapa dia begini. Tapi memang kita nampak sudah yang daya ke atas ini kan? Ini ya. Ya ini. Nampak tak dia sama dengan berat air ini? Ya. Kan? Nampak. Dari diagram ini lah kan? Ah. Tapi tak tahu kenapa lagi lah kan? Much better than this lah, this kan? Kan? Kita nampak kan? Kita nampak kan? Daya ke atas ini sama dengan berat ini. Okay. Just of course in the end, why lah? But it just seems so logical kan? Just sangat logik kan? Apa yang kita cakap itu? Tapi akhirnya I want to say something is like this. Rasanya, tapi masalahnya kalau kita boleh keluarkan sekarang lah, kita boleh keluarkan botol ini secara magic. Rasanya apa akan berlaku? Air itu berkurang. Nak, apa berlaku dengan dua air ini? What do you think will happen? Campur. Tapi dia bercampur, adakah sebab dia punya berat ataupun is it because of the sebab air bergerak bah masalahnya kan? Air bergerak kan? Mesti dikasih gambar. Dia punya Dikasih pemikiran begini kan? Dikasih Dia pembayang. punya pemikiran begini. Air ini sama dengan air ini. Exactly the same. It's just that yang botol ini, if you can suddenly magically make it disappear, kan? What will happen to this water? Do you think it will go down or go up? Or Still. nothing should happen? Nothing happen. Nothing should happen sebab dia memang air, sini pun air. Ya. So memang dia sendiri memang diimbangi oleh sini. Memang Yeah. dia pada awalnya seimbang. Ya. Can we say that? Ya. Or do you think it will work if we make a hole? Hole. Tapi kita make a hole, sudah tentu dia akan keluar, tapi dia keluar bukan sebab dia berat, dia keluar sebab peresakan. Ya. Semua dibagi pembayang. Air itu airnya. Nah, itu keluar. Air itulah airnya. Oke, bagus. Ya, good. Kita keluarkan air ini kan. Oke, so the key is pada asalnya air ini berada di Dalam itu. sini kan. Ya. Nah, pada asalnya adakah berat ini diseimbangkan oleh satu daya menolak ke atas? Ya. Naturally, pada asalnya. Ya. Itulah dia di situ kan. Air itu dia tak sendiri tak akan bergerak lah, kalau dia bergerak pun peresapan. Yes, bagus, ini bagus. So maksudnya pada asalnya apa yang sebenarnya kita buat, the effect of apa yang kita sedang buat sebenarnya kita sedang keluarkan ketul air ini. Yang pada asalnya dia berada di sini. Yang pada asalnya berat, kalau kita anggap kotak air ini beratnya diimbangi oleh daya di atas. Iya. So apabila kita gantikan dengan ini, sudah tentu daya ini masih ada, Ya. tapi berat ini sudah hilang. Iya. Itu Kan? betul-betul kita nampak. Nah, dan ini bergantunglah kita ganti dengan berat apalah di sini, sama kita tolak ataupun apa. Oke, very good. Finally. Yes. Ini begini. Tapi bukan kita mau bagi jawapannya pelajar kan? Kita mau bawa-bawa sehingga mereka boleh berfikir, mereka boleh terangkan sampai begini. Of course kita masih belum ceritakan kenapa dia ada daya ke atas yang disebabkan ini tinggi kan? Nah, yang berat ini, hari itu ada satu lagi kan? Adakah daya ini akan dipengaruhi oleh, tapi ini tengoklah bergantung kepada berapa sudah kita explore tentang ini kan? Bergantung kepada kedalaman. Satu lagi yang apa kamu cakap hari itu? Dia bergantung kepada apa? Adakah dia bergantung kepada ya kalau begini kan nih salah ada apa? Kan kita tanya kalau begini, adakah dia daya yang ke atas dia akan sama? Ya. Kan, nah kita boleh kaji lah, kita boleh uji kaji. Kita suruh berlanjut kerja. Nah kita nampak dia bukan bergantung kepada kedalaman air di sini, Sama. tapi ini saja. Kan? Nah,
Tapi yang ini lebih balik kepada penerangan tentang kenapa tekanan bergantung, mana-mana poin bergantung kepada air di atas. Ngamlah sebab dia menahan berat air yang di atas, ya bukan air yang di bawah. Iya. Okey, tetapi juga persoalan juga seterusnya, kenapa kalau tekanan ini, kenapa ini boleh naik? Arahnya kenapa boleh naik, sedangkan berat ini dibawa ke bawah. Ke bawah. Ya. Kan? Tapi itu pula disebabkan di dalam benda air molekul bebas bergerak. So walaupun dia ditekan ke bawah, air itu boleh mengenakan tekanan ke mana-mana arah kan. So itu yang prinsip Pascal lah. Ya. Okey, so itu bergantung kepada berapa sudah kita explore ini, ataupun ini kita buat video satu lagi. Okey, so maksudnya kita tahu dia menyesatkan air. Nah, oleh itu dia ada satu tekanan yang disebabkan perbezaan tekanan ini. Nah, akhirnya kita tahu dia ialah memang sama dengan berat, sebab pun memang dia logik begini. Okey. So, sampai situ boleh sudah kan? Kita boleh buat kesimpulan bahawa daya apungan sama dengan berat air tersesat. So, kita bolehlah pergi belajar kamu ni sepandai si Archimedes. Yang pada 2200 tahun lalu, walaupun saya rasa, saya tak pastilah, mungkin boleh cek. Rasa nu belum ada formula-formula begini, tapi dia boleh buat kesimpulan begini. Hanya dengan berfikir kan. Okey, so kita tengok balik aplikasi. Yang ini, okey, so sudah tentulah barang bahan yang kurang tumpat. Kalau benda itu kurang tumpat, ini agak senang lah. Okey. Tapi kita mau belajar perlahan-lahan, mereka buatlah kesimpulan mereka sendiri. Kan? So ini kita akan macam mana? Macam mana kita cakap benda yang dibuat daripada bahan yang sudah pasti kurang daripada air, sudah pasti akan tak apung. How do we argue about that? Sebab daya apungnya ataupun daya apung dia akan sama dengan apa? Berat air tersesat kan? So how do we argue that sudah tentu dia tak akan dia akan timbul? Kita akan suruh pelajar bandingan apa? Tumpatan? Yalah, macam mana kita mau buat kesimpulannya? Timbang. Timbang? Yalah. Sekarang kita tahu dia, kita mau cakap yang benda ini. Kalau kita mau argue kenapa dengan hanya ini kita boleh sudah rumuskan bahawa ini benda ini sentiasa akan tak apung dalam air. Kan? How do we argue that? Ya ini boleh kita, kalau begini boleh, ya ini kalau begini kita boleh cakaplah ini yang apa kan? Is there another way? Ataupun kalau kita cakap apa akan terjadi, ataupun macam mana katakan kadang kita argue kan? Kadang-kadang kita argue dia mesti begini sebab dia tak boleh begitu. Kan? Dia timbul sebab dia tak boleh tenggelam. Can we do that? Okay, so kita cakap dia timbul sebab dia tak boleh tenggelam. Sebab apa berlaku kalau dia tenggelam? Tidak timbang. Okey, kenapa dia tak boleh tenggelam? Kita tengoklah kenapa, apa berlaku bila dia tenggelam. Ada daya. Apa berlaku bila dia tenggelam? Kan? Dia akan menyesatkan begitu banyak air. Oh ya. Nah, air itu akan beratnya begitu dan oleh itu dia akan menolak ke atas. Kan? Dan adakah dia seimbangi oleh berat dia sendiri? Kan? So, dia akan mengalami satu daya ke atas dan beratnya sendiri. Apakah pelajar compare yang mana lebih besar? Kalau dia tenggelam sepenuhnya di sini, apa akan berlaku? Yang kita hanya tahu yang ini kurang tempat daripada air. Tapi kalau ada persoalan yang begini, Ya. udah langsung ada yang tersasar. Okey, sekejap. Boleh. Nanti kita akan ceritakan dia apa? Dia sebenarnya apa yang tetap? Nanti kita tahu. Tak, kalau bahan itu kan kalau begini ke begini apa yang tetap? Sebenarnya dia punya nisbah. Kita boleh kira dia punya nisbah sebenarnya. Nisbahnya yang tetap. Berapa bahagian yang terendam? Hanya kalau yang ini kita boleh mulakan dengan apa? Apa yang sama bila dia tenggelam penuh? Yang kita pasti apabila tenggelam penuh. Dia punya daya itu. Yang kita nampak dulu, yang kita terus nampak. Berat. Kalau kita nampak ke berat.
Nah kan? Air. Bila air apa? Berat air, isi padu air, isi padu berat, ketumpatan apa yang sama? Mesti sama kalau dia tenggelam. Isi padu kan? Isi padu sama kan dalam case ini kan? Iya. So isi padu objek sama dengan isi padu air. Kan? Oke. Yang tersesat kalau dia tenggelam sepenuhnya. Kalau dia berada sepenuhnya dalam air. Masalahnya kita tahu ini kurang tumpat. Ini lebih tumpat. So dalam case ini sudah tentu berat objek. Saya tak mau guna banyak formula, hanya kita begini saja. Bolehkah kamu simpulkan di sini berat objek dengan berat air? Berat objek sama berat air. Berat air yang tersesat. Yang mana lebih besar? Berat objek. Sama. Ini kurang tumpat, ini lebih tumpat. Berat air yang sedang berat air. Berat isi padu, ketumpatan jisim isi padu. Ketumpatan kurang, isi padu sama. Ketumpatan kurang. Isi padu sama. Beratnya lagi Supaya tinggi. sama. Nah, ini lebih tinggi lah kan? Iya. Sudah kita pasti berat air tersesat lebih tinggi pada berat objek. Ya. Cukup? Terapa kan? Coba berat air tersesat akan sama dengan daya apung. Daya Ya. So daya apung Lebih besar. banding dengan berat objek, apung lebih besar daripada. berat objek, kan? Ya. Cukup kan? You kan just by arguing kan? Kalau dia tenggelam sepenuh, sebab isi padunya sama, dia kurang tumpat, oleh itu beratnya kurang. Ya. Dengan berat air tersesat, berat air tersesat kita tahu, kita yang simpulkan bahwa dia sama dengan daya apung. So maksudnya daya apung lebih besar dari daya objek. So maksudnya benda ini mesti bergerak ke atas, sehinggalah dia akan timbul begini. Ya. Apa berlaku di sini? Apa yang berkurang di sini? Apa ini dengan ini? Apa perbandingannya? Beratnya masih sama, tempatnya masih sama. Volume Volume yang terendam. Iya bagusnya. Ini akan berkurang. Kan? yang terendam. Ini akan berkurang, maksudnya ini berkurang. Ya. Ini berkurang, maksudnya ini berkurang. Ya. Nah, sehingga dia seimbang. Ya. Oh. Oke. Nah kita yang mungkin yang akhirnya baru kita cakap tentang ais lah. Kita ini boleh kira lah nanti berapa persen yang akan apa. Ini mungkin kita tinggal sebagai soalan guna saja. Okay, so of course ini bahan kurang tumpat. Ini of course yang next one ialah bahan lebih tumpat. Besi, bolehkah dia kaca? Bolehkah dia timbul? Okay, then it will be the situation between a cup and the same cup and another cup with some water. Kan? Cup yang sama. Ini ada sedikit air, ini tenggelam sepenuhnya. Benda yang sama, objek yang sama. Kaca juga, besi juga. Kan? Apa perbezaannya? Itu boleh argue dari berbagai sudut kan. Sudahlah pelajar fikir. Kena buat eksperimen, kalau dia tambah sedikit air dia akan begini. Kalau semua dia akan jadi begini sudah. Nah, why? Apa yang berubah di sini? Berat objek sama, berat cawannya sama. Dia punya Ya, benar sama kan? ya, Dia boleh tenggelam, dia boleh begini. permukaan yang terendam biasa. Permukaan isi padu sudah kan, kita nampak sudah kan bagian size yang terendam. So ini dia terendam begitu banyak air, so air ini keluarkan menghasilkan satu daya tujah yang sama dengan berat tadi yang keluarkan, so mengimbangi beratnya. So what happened here ini? How do we argue about this thing? Lebih berat. Lebih berat, apa yang lebih berat? Kita kalau lebih berat pun kita kena pastikan pelajar faham apa yang lebih berat di sini. Objek. Mana objeknya? What are we talking about object di sini? Dalam case inilah, kan? So ini kaca. kaca sahaja. Yes, if you talk about berat, so now we have to consider sekarang daya apungannya kena balance bukan saja kaca tetapi apa yang di atas kaca. Kan? So benda ini keseluruhan lah. Cakap lebih berat lah. Saya pun tidak tahu term apalah, yang penting pelajar nampak kan. Okay, so kalau kapal pun kapal dengan orangnya. If you talk about ketumpatan pun, sometimes you talk about ketumpatan ini. Yang ini ruang kosong kan, yang ini yang kita cakap udara kosong kan. Ya. Isi padu sedikit.
Tapi itulah, saya tidak tahu perkataan mana yang sesuai lah. Tapi kalau bila kita cakap isi padu, what are we referring to? Is it the cup itself? Kan? Tapi yang ini, so apa yang berlaku di sini ialah Ruang isi padu kali. sekejap, ini lebih berat. Kita tambah air, berat objeknya kan, berat objek tambah air lah kan. Objek di sini ialah kaca, cawan tambah air, kan? Dia lebih berat, oleh itu dia perlu menyesalkan lebih banyak air, so dia lebih turun, so daya ini lebih tinggi, so masih boleh dia apa. But what about this? Ada air di dalamnya. Tidak do we still consider itu air di dalamnya? Bukan. Kalau boleh kita masih guna yang ini? Maybe lah if you somehow consider this thing as one object lah kan, but bila dia sudah terendam, doesn't make sense kan kita cakap air itu di yang push dia ke bawah. Sebab tiada ruang udara. Tiada ruang udara menyebabkan apa yang berubah di sini? Apa yang tu? air, Kak. Sesaran air? Bukan isi padu dia masih sama? Sama. Is it the same? Kaca je kan. Kaca saja jadi menyebabkan apa? So that means maybe we need to make kalau pelajar tak nampak lagi, buat balik eksperimen tadi ya. Tapi kalau ini nanti air kan terlimpah juga kan. Beli banyak yang air keluarkan. Lebih banyak ke lebih sikit? Fikir. Fikir. Lebih sikit. Kalau kamu masuk beginilah, kamu jangan push itu. Yes, betul. Dia sebenarnya kalau begini, isi padu objek sebenarnya ini saja. Yang terendam, kan? Iya. Bagian terendam ini saja, ini isi padu terendam. Kan? Bermaksud sebenarnya kamu hanya sesakan sedikit air saja. So maksudnya dari tujuannya sangat sedikit. Nah, sebab kamu lebih tumpat daripada air dengan menggunakan dia situasi dengan ini sudah. Kan? Dia rendam sepenuhnya. So sudah tentu dia akan tenggelam. Kecuali kita guna balik situasi di mana banyak ruang kosong di sini lah. So sebenarnya dia lebih kepada apa sebenarnya. Kita desain benda ini, cawan ke apa ke, bot ke, daripada kalau dia satu ketul begini sudah tentu dia tenggelam. Supaya dia apa? Bila dia ke bawah dia dapat menyesalkan banyak air lah. Dan kalau sampai maksimumnya, kita kena pastikan kalau dia dapat apa tuh? Isi padu maksimum yang dia dapat sesakan, kan? Itulah berat maksimum yang kamu boleh letak di sini. Kalau lebih, betul juga kalau kita cakap yang ini juga situasi bila dia bocor, dia akan jadi situasi ini, kemudian jadi situasi ini lah kan? Memanglah kalau ini kita boleh cakap berat objeknya lebih. Kalau ini bolehkah kita guna cakap begini juga? Yang nombor 2 tu air tu tidak dikira kan? Maksudnya kalau kita maulah kan yang ini kita kira sini saja. Kalau sini yang betul-betul tersesat sebenarnya ini ya. Ini dengan ialah sikit-sikit dia punya sinilah kan yang ini tanpa ruang kosong pun boleh juga. Tapi ini mungkin lebih senang kita nampak sebab ini sebahagian daripada berat objek sudah. So situasi mana lagi? So kurang tumpat, lebih tumpat dalam udara ataupun keadaan bot dulu. Keadaan bot lebih kurang sama lah kan. Kalau kita tambah berat dia akan lebih ke dalam. And of course yang next one ialah ketumpatan lah kan. Ketumpatan inilah. Tapi rasa ini boleh dibuat daripada apa? So dua objek dengan berat yang sama. Ini air garam, ini air biasa. So kita dapati ini akan turun lebih banyak. Kenapa? Sebab dia kurang tumpat. Yang ini lebih tumpat, ini kurang tumpat. So how's the flow that we want the pelajar to start with? Yang mana kita pasti sama. Isi padu air tersesat, berat objek, ketumpatan objek, benar sama. Benar sama.
So yang kita pasti ialah berat objek sama. Ya, objek dengan So ketumpatan berat objek sama. So how do we flow? Kalau berat objek sama maksudnya ketumpat daya apungan, pengen sama. daya apungan Berat objek berat. lebih besar ke tidak sama. Dua case ini. Mesti nama dengan nama. Ini sama dengan ini pun masih sama dengan ini. Yang mana satu yang biasa? Bukan sebab Archimedes. Disebabkan Ketumpatan. air biasa. Is it the same or not the same? Tidak. Situasi ini. Daya apungan. Dua pun tak apung. Ini tak apung. Ini tenggelam banyak, tenggelam sedikit. Benda objek yang sama, beratnya sama. Kan daya apa yang dipengaruhi oleh ketumpatan. Daya apungan dipengaruhi ketumpatan, ya betul. Tapi sekarang ketumpatannya berlainan, isi padu yang terendam pun berlainan. Kita sebenarnya mau terangkan kenapa yang ini terendam sedikit. So daya apa Daya apungannya lebih tinggi lebih tinggi untuk air garam perbanding Iya. biasa. kalau isi padunya sama kan. Walaupun isi padu. Walaupun isi padu yang kertas harus sama. Oke, mungkin sudah tentu kalau kita mau bandingkan case air sama, lepas tu kita push yang botol kosong tadi kan Iya. kepada kedalaman yang sama, kita dapat yang ini lebih tinggi lah kan. Tapi dalam situasi ini kita mau terangkan ini. Dalam dua case ini beratnya sama. Kenapa isi padu sini sikit sahaja? Sebab ketumpatan air. Ketumpatan air ini kurang, ini lebih. Tapi macam mana kita flow dia? Kan? So dalam case ini daya apungan, dalam dua case ini kita bandingkan. Sekarang beratnya sama, kan? Nah kalau di bawah baru pelajar nampak ini dengan ini sama ke tidak? Contoh belajar cakap macam tak sama kan? Tapi dalam case ini tak apung, ini tak apung. Bermaksud dalam dua case daya apungan ngam sama dengan berat. So bila beratnya sama, maksudnya dayanya sama. Dayanya sama bermaksud berat air tersesat sama dengan berat air garam tersesat. Cuma Tetapi sebab ini lebih tumpat, kan? ya Untuk mendapatkan berat air yang sama, isi padu air itu siapa yang lebih besar? Garam. Air biasa. Yang ringan. Nah, itulah. Kita mau guna buat begini. Ya. Ya, tak senang tapi kena mau kayak mereka perlahan-lahan supaya mereka boleh bertakut beliau. So ini, kalau mereka boleh buat sudah ini, yang dalam udara yang susahnya apa? Satu saja sebenarnya. Bila kamu dalam udara, masalahnya kamu tidak nampak ini sudah, kan? Kamu tak nampak air tersesat keluar kan? Itu saya kata kalau kita fahamkan air tersesat itu juga boleh belon kan? Kamu sedang menggantikan udara yang di situ. Kan boleh lah kan, kalau kamu udara tersesat macam tak nampak kan. Maksud kalau balon ini size begitu besar, isi padu sini dia sebenarnya menggantikan berat udara yang asalnya di situ. Ya. So oleh itu sudah tentu ada satu daya itu dia. So adakah ini akan naik atas udara ke turun? Bergantung kepada situasi, sebab yang ini dia tiada terendam separuh dalam udara kan. Kan semua benda kan dalam udara sudah kan. Dia separuh. So dia hanya ada case Naik dan turun. ini. Yang dimana dia hanya bergantung kepada ketumpatan Udara. objek itu Naik udara. berbanding udara di luar. Okey, so dalam dua case yang dimana dia kurang tumpat ialah gas yang ringan lah. Contohnya H2, hidrogen, helium lah. Helium. Tapi kalau tidak ada, bolehkah kita jadikan dia punya ketumpatan berkurang? Jadi contohnya kalau Jalan udara panas. peluru udara panas, sebenarnya dia sedang buat apa? Dia sedang memanaskan udara di dalam kan.
So bila dipanaskan udara di dalam, apa berlaku pada Mengalirkan gas? udara laju bergerak. laju bergerak? So benda itu akan mengembang kan? Ya. Ya. Okay. So bila dia mengembang, dia bolehlah Isi padu bertambah. daya tuja ke atas meningkat sebab Bertambah sebab dia punya isi padu dia sendiri kak. Isi padu apa? Isi padu udara yang dia gantikan kan? Isi padu Kan dia juga. dia lebih besar, maksudnya dia push udara yang pada asal itu kan? Sama lah, dia menggantikan lebih banyak udara biasa. Bermaksud daya tuja akan meningkat lah. Ya. Okay, so dia bolehlah meningkat. Tapi pada saat yang sama kita boleh juga cakap tentang ketumpatan udara sini berkurang kan, sebab dia mengembang kan. Ya. Dia suhunya meningkat saja, masih lagi gas yang sama, tapi dia mengembang. So ketumpatannya bila dia berkurang daripada ketumpatan yang di luar, asalkan itu dia akan naik lah. Oke kan? So saya rasa yang paling challenging sudah tentu yang inilah kan. So benda yang jatuh, kalau kayu pun dia boleh jatuh di dalam sekejap, lepas itu dia akan naik balik lah, dan dia akan ngam-ngam saja di situ. Oke, kalau air dengan ais pun mungkin kita bagi saja dua benda lah, ketumpatan air dan ketumpatan ais. Dari situ kita boleh sudah kira semua benda yang diperlukan. Mungkin contohnya kita suruh pelajar kira kalau ais dalam air, berapakah peratus bahagian yang akan timbul, berapakah akan tenggelam. Adakah dia sentiasa sama, tak bergantung kepada bentuk ais. Okey, boleh suruh pelajar fikir. Dan juga apa akan berlaku apabila ais ini lebur secara sepenuhnya. Macam isi padu dia lebih besar kan? Ya. Macam lebih banyak air. Bila dia melebur, adakah dia akan menaik ataupun menurun? Dia akan Biasanya naik. pelajar akan cakap naik kan? Okey. Tapi kan sedangnya kalau yang pemanasan global tu, kalau ais dekat Iya. utara makin cair, Mhm. akan paras ada air yang makin pulau yang tinggi. hilang, pulau akan Iya. tenggelam. Pulau akan tenggelam kalau ais itu di situ. Kalau ais Bagus soalan. berterusan untuk Bagus soalan. melebur. Jadi nanti akan ada akan pulau yang akan hilang. Tapi kamu pernah nampak tak yang video Paras ini pun. video Ya, saya- pernah kamu nampak video yang betul-betul dia punya glacier apa? Dia runtuh itu. Sebab dia banyak air yang besar. Glacier itu runtuh dan tak apa itu. Saya pun tak pasti. Aku soalan kamu. Sudah belajar saya sendiri. Tapi mungkin ada juga sebab ada ais itu. Ya, tapi aku cakap, Ais itu kan yang bukan berada di atas laut, mungkin dia berada di atas tanah. tapi apa bezanya Yang dengan menambahkan Yang menampung dia punya ais. So bila dia melebur, dia air dia mengalir ke bawah. Ya, contoh yang dia kan. Mungkin begitu, tapi tidak pasti. Kan? Tapi kalau dia memang tak apung saja di sini, memang tak akan naik. Sepatutnya lah, kan? Kecuali kamu cakap, contohnya lah, saya pun tak pasti ya. Aku salah kamu. Pun kena research. Contohnya ais itu berada di atas tanah. Lepas itu dia melebur, dia mengalir ke dalam. Iya. Nah, ataupun yang ais itu memang sudah dia tak apung di atas air. Mungkin lah, saya pun tak pasti. Aku salah itu. Ya, tapi kita akan buktikan bahawa dia sebenarnya akan sama. Nah, kena pelajar fikir betul-betul lah apabila dia melebur, apa yang sama. Kan kita selalu tengok yang susahnya, selalu kita terlalu cepat membuat kesimpulan. Sedangkan dia kena perlahan-lahan. Bila dia melebur, apa yang sama. Bila ais ini melebur, begitu banyak ais melebur, dapat juga begitu banyak air kan. Tapi begitu banyak itu kita menuju kepada apa? Kan, dia punya isi padu ke, dia punya jisim. Nah, kamu berfikir. Kan, bila begitu banyak ais dia melebur, apa yang masih tetap sama pada akhirnya? Isi padu ke, jisim ke, ketumpatan. Nah, daripada situ baru kita akan dapatlah sebenarnya jisimnya yang berubah. Bila jisimnya berubah, jisimnya tetap. Bila ais melebur menjadi air, ketumpatannya meningkat, jisimnya masih sama. Begitu banyak ais sebenarnya akan menjadi balik begitu banyak air yang lebih kurang isi padunya. Soal itu akan tapung lah. Tapi yang penting dia punya proses kan. Ya. Oke, so itu sahaja. Oke.